be mae lot o digrifwyr yn gallu dioddau ydy, wnaethon nhw feddwl am joc a meddwl, mae hwn yn dda, a fydd pawb yn licio hwn. A wneud i feddwl amdano fo ar y drive draw i'r gig, a just cyn y gig yn ei fel, mae'r joc ma dal yn dda, na i ddeud o heno. O wedyn, unwaith mae'n gadael dy gig, ti'n sylwi, ddylswn i ar ddeu hwnna, mae hwnna'n really offensive, fel, dim gwybod pam yn y byd o'n i'n meddwl hwnna'n iawn i ddeu. Mae'r atmosfer y holl gan y lleidio, oedd nhw'n chwerthu'n 10 eiliad yn ôl, a maen nhw'n mynd, Sean Owens dwi'n reiddiol o Gaernarfon, ond rwan yn byw yng Nghaerdydd, a dwi'n ddigrifiwr, trio bod yn ddoniol. Nes i ddechrau neud comedi allan o look i ddeud y gwir, o'n i'n arfer neud lot o gerddoriaeth o ran o'r sîn rock Gymraeg, a wedyn o'n na rhyw eitem ar rhaglen enw y lle, o'n nhw'n cymryd y mic, lle oedd yn gael pobl oedd yn neud rhywbeth arall a neud nhw'n neud comedi am y tro cynta. Deep down, o'n i wastad i bod isio trio neud comedi, o'n i wastad yn fan o watchad fideos a falle oedd y pobl yn neud comedi mewn. Oedd o'n mind-blowing sy'n pobl yn gallu just neud hynna fo'r hyder o trio bod yn ffynnu a fel gwybod bod nhw'n ffynnu. Felly o'n i lwcus iawn oedd cymryd y mic di gofyn i fi cymryd ran lle oedd nhw'n rhoi fel rhyw fath o training i fi am hyn a hyn faint o amser a wedyn just rhoi gig i ni ac yn ffilmio fo. Oedd o'n eitha anodd wybod lle i fynd wedyn, achos mae'r gig cyntaf gath o'i roi iddo fi, ond dyna ddim yn digwydd bob tro, felly o'n i eitha lwcus efo ail gig fi, nes i just cysylltu fo rhywun oedd yn trefnu gwyl arall yn Gaernarfon, yn gofyn, ydych chi'n ei noson comedy a gai slot, oedd nhw'n fel, ie, gyd i'n ei hwnna. A wedyn, be wedyn? So, nes i symud nôl i Gaerdydd, nes i ymchwilio fewn i'r scene open mic yma. O'n i'n gwybod am open mics cerddoriaeth lle ti'n mynd, gai chwarae Wonderwall. Gymryd eitha lot o sbio fewn a dall sut mae'r holl cymryd ran a rhoi enw chdi lawr i neud siŵr ti gael slot yn gweithio. Dwi'n cyfri nes i ddechrau'n iawn mis Awst 2018 yng Nghaerdydd a ers yna dwi wedi bod yn gigio'n gyson. Swn i'n dweud, y gig gora dwi wedi gael, neu y gig dwi wedi mwynhau mwyaf oedd yn gwyl arall oedden ni'n Tŷ Glyndŵr yng Nghaernarfon. Oedd y slot y gig comedy yn gret, achos oedd o yn eitha hwyr yn y diwrnod, oedd lot o bobl wedi bod yn mwynhau hynna'n drwy dydd, so oedden nhw wedi llacio fyny, oedden nhw'n barod i chwerthin, a oedd o'n briliant, gath pawb ymateb gret. A o'n i'n MCO, ac o'n i roed wedi MCO blaen. Hwna i fi oedd just highlight y byd comedy i fi yn bersonol. A ddiwedd y gig yna, ni fel, dwi'n comedic god. Fel, ddylsyn ni fynd ar live of the Apollo. Ond y gig gweitha dwi erioed i wneud oedd y gig lle nes i ddeud y joc lle unwaith oedd adael yng Ngheg nes i'n meddwl oedd hwnna syniad gwael, dwi'n idiot pam yn y byd nes i'n neud hwnna. Oedd hwnna yn Abertawe mewn fenyw enw Café Play. O'n i'n eitha newydd i wneud comedy ar y pryd. So nes i fynd a wneud y joc na nes i feddwl am ar y drive draw a fy'n deud o'n athro dead. A wedyn nes i gorfod cario ymlaen am 5 munud efo just gael rhyw ambell i nes i gerdded off yn meddwl, ella oedd o ddim mor wael o'n i'n meddwl oedd o. A wedyn nath yr MC ddo'n alarm mynd fel, thank you Sean, what you all need to remember is people have been doing this for a different amount of time and he's quite new to it, so please be nice. O'n i'n meddwl, mi ath o mor wael o'n i'n meddwl oedd o. Mae'r proses o wneud gig comedy yn deimlad hollol wahanol na'r proses o wneud gig cerddoriaeth. Mainly achos ti ar ben dy hun, fel mae gyd lawr i chdi ar gyfer o. Felly, swn i'n dweud, mae yna bach o nerfysrwydd. Mae'r adrenalin, chos ti'n fel, reit, dwi'n gorfod siarad o pobl yma, dwi'n gorfod gwneud rhyw fath o sioe. Achos perfformiad ydi o. Ti wedi creu sioe dy hun i bobl am 10 munud, neu 4 awr neu 20 munud. So ddim teimlo gwell pan ti wedi cael gig ffantastig. Ti just dal i sôn amdano fo am 2 awr wedyn, a bod fel, ath y joc yna dda gen i fi. So mae'r mwynhad o gael gig comedy da yn well na'r mwynhad ar ôl gig cerddoriaeth da, yn fy marn i. O be dwi wedi sylwi o sefyllfa'r sîn comedy Gymraeg rwan, ydy mae'n debyg i sut oedd y sîn rock Gymraeg 15 mlynedd yn ôl o ran beth sy'n gallu mynd mlaen. Achos pan nes i ddechrau fo'r bandana, oedd gigs ddim just ar gael yn y byd cerddoriaeth, ond yna lot o belli oedden ni'n ffeindio, wel, mae rhaid ni drefnu stwff i'n hynna'n. Oedd y gigs oedden ni'n gael just yn ambell gig bob hyn a hyn lle oedd rhywun yn creu ar y spot, ond na ddim just gigs cyson yn digwydd mewn lot o lefydd.
Felly oedd yna lot o job i dyfu'r scene ein hunan. Mae'r scene rock Cymraeg wedi cael lot mwy o sylw, a rwan mae mewn lle iach iawn, lle ti fo gymaint o fandi ar gael. Ond swn i dde efo'r byd comedi Gymraeg rwan, anaml iawn enwedig yn y byd Gymraeg, ti efo just fel gig bob mis yn yr un venue, diolch rili'n digwydd. Ni wedi gael ambell i gig lle fydd rhywun o ryw fenter iaith yn rolan, bod da ni'n neud gig i casglu pres. So ddim just gig er mwyn gael mwynhad, mae fel mae'n rhyw achos ar gyfer bob un gig. Felly nes i benderfynu fel trefnu taith yn hun, lle just ar un Cymru i gyd, a bod fel, sa ddim pwrpas i'r gigs yma, heblaw just creu gigs comedy, gael mwy ohonyn nhw. Nes i wneud boint i trio gael pobl weddol newydd yn nhw i ddeud y gwir, nid yr enwa mawr, just yn mwyn rhoi gigs i bobl. A mae angen mwy o dyfu i'r sy'n comedy Gymraeg. A un peth dwi'n meddwl sy'n angen gael ei wneud ydy y gwyliau cerddorol sy'n cael ei greu, pam ddim hefyd cynnwys chydig o comedy yn nhw. Os nes i ddeud, tro ddiwethodd gwyl arall wedi gael nos yn comedy. Gret, a wedyn, ond swn i'n licio gael 2 yn lle jyst un, a sesiwn fawr Dolgella, mae lot o gerddoriaeth, ond fel arfer fyna rhyw 1 sesiwn comedy. Mae mwy o novelty, swn i'n deud ar hyn o bryd, na prif canolbwyntio rhywbeth. Ond wedyn, pan ti'n mynd i fel gwyl Machynlleth, gwyl comedy Machynlleth, ti'n anghofio bod i'r scene comedy Gymraeg ddim hynna fawr, achos mae'r gigs ti'n neud yn llawn, mae'r gymaint o bobl yng Nghymru yn Machynlleth jyst yn mynd i'r holl digwyddiadau comedy gret. So mae'n eich sylwi, mae yna ddigon o stwff comedy ar gael ac yn digwydd yng Nghymru. Mae'n just angen y platform iddyn nhw. O ran pa mor hawdd ydyw gael adnabyddiaeth, dwi'n meddwl sefyllfa i comentio unrhyw ffordd, achos fi oedd bassist y bandana, so oedd y canwr weithiau'n anghofio pwy o'n i. So adnabyddiaeth, diwm necessarily yn y peth hawsau i gael. Mae rai pobl yn gael lot o sylw'n sydyn iawn, a rightly so. Fel mae'n gymaint o bobl gret yn ei comedy rwan. Fel mae Tourist Trap, mae nhw fel lot o bobl sydd jyst yn neud comedy yng Nghymru, a lot yn nhw'n comedy Gymraeg. Fel mae nhw fel Ellis James, Tudur Owen amlwg. Wedyn enwa chydig bach yn llai, so ti efo Sarah Breeze, Elaine Morgan yn neud o, Dan Thomas yn efo. Mae Tourist Trap yn benodol, yn rhywbeth gret sydd wedi cael ei greu ar gyfer y byd comedy yng Nghymru, achos mae wedi dangos baint sydd ar gael iddyn ni. Achos di'r scene comedy ddim yn cael hanner gymaint o sylw ar byd gerddoriaeth y fy marn ni. Un peth swn i'n licio gwella ydy sut mae dealltwriaeth pobl am gig comedy. Mae'r etiquette yn wahanol na gig cerddoriaeth. Fel weithiau na i trio deud ffrindiau, dwi'n gigio'n fama ar dy Merchar. A maen nhw'n gofyn, wel, pryd ti ar, ddoi draw i weld chdi. Na, dwi'n am cweith yn gweithio efo gig comedy. Mae'n digwydd efo bandio, achos ti'n gallu mynd o'na, watch the band tisio, mynd o'na. Ond efo gig comedy, gan bod mae'r atmosffer o ran mor pwysig ono fo. Os da chi jyst yn cerdded fewn hanner ffordd drwad, fyddech chi heb cynnesu fyny na'n byd, felly fyddech chi'n chwerthu'n hanner gymaint. So mae'n ei lle so mwy o bobl yn dall hynna amdan gigs comedy yng Nghymru. Un peth sy'n ddiddorol am y Covid-19 ydy mae wedi fforsio y byd comedy i fod yn eitha creadigol am sut maen nhw'n gallu neud gigs, neud perfformiadau. So mae lot o bobl yn dweud fel, gig comedy ar-lein. I ddechrau fwy, o'n i'n eitha amheus am sut sa'n gweithio. Ond mae actually'n gweithio'n iawn. Mae'n gallu bod yn Zoom chat, a wedyn mae'n ambell person yn y gynulleidfa ddim yn muted mwyn allu chwerthu'n. So ti ddim yn just perfformio i just distawrwydd o bobl, ydy hwn yn ffynnu, I don't know. Felly, swn i'n gorfod dweud, triwch cymnogi reina os da chi'n gallu. Unwaith da ni'n gallu neud gigs eto, mi nawn ni. A hefyd, just triwch cymnogi'r byd comedy Gymraeg. Mae yna lot o bobl anhygoel ar gael. Er mwyn gwella'n comedy, mae angen just neud gigs a gigs. A da ni isio'r scene comedy Gymraeg fel mor gry. A mae'n gallu bod. Felly, os mae yna gig comedy digwydd yn lleol, ewch yna. Os ydych chi eisiau cymryd rhan, just cysylltwch efo rhywun. Fel, cysylltwch efo fi, cysylltwch efo rhywun arall sy'n neud comedy, a nawn ni roi gig i chi, achos mae angen mwy o comedians Cymraeg, a mae'n groeso i bawb. Cefylla, da chi ddim yn hiliol na'n sexist. Sa ddim lle iddo chi.